Teẓriḍ amek i s-yenna akkenni winna n zik? Asmi yettargu weɣyul, ḥaca samaɛin, ḥaca wi d-isellen. Deg yiḍ, yurga yeqqen axelxal. Azekka-nni yufa-t-id d cckal. Wigi urgan qqnen axelxal. Azekka-nni usan-d, ufan-d iberdan akk ɛemren-d medden, i sen-yeqqaren berra, ruḥat, dayen, neɛya deg-wen. C'est vrai que les jeunes ur ssinen ara le terrorisme. Mais les jeunes i ilulen 99, sɛan 20 sna leɛmer-nsen, ssnen lḥerraga, ufan-d d Bouteflika, ufan-d la corruption, ufan-d lexdeɛ, ufan-d lekdeb, ufan-d akellex. Ça suffit, ça suffit. Iḍelli mi d-ffɣen ilmeẓyen, lketṛa d ilmeẓyen, xas ulamma ffɣent-d tilawin, ffɣen-d yergazen, ffɣen-d yemɣaren, ffɣen-d imuḍan, ffɣen-d wid, les handicapés, irkelli agdud iffeɣ-d, ffɣen-d di tmurt n Leqbayel, ffɣen-d di Ṣṣeḥra, ffɣen-d di lɣerb, di ccerq. Yeɛni iḍelli nbeggen-d sin lumuṛ i d-tbeggen ugdud azzayri. Beggnen-d lameṛ amezwaru belli sxewwifen-aneɣ, lukan ad d-teffeɣ ad nuɣal d Surya, ad nuɣal d Libya. Atan neffeɣ-d ur nuɣal d Libya, aql-aɣ d Lezzayer. Labas, tranquille. Est-ce que terǧiḍ, Ccix Karim, terǧiḍ akkagi, franchement, c'est un effet surprise pour moi. Rǧiɣ axaṭer aṭas n lumuṛ i yessawḍen s akka. D'abord, lekdeb n leḥkem, axaṭer Ḥmed Uyeḥya yella yenna-d belli atan neṭṭef iberdan, kullec lɛassit, ulac wara imeḍlen, ulac wara iḥerken, ulac. Et finalement, ulac, ur zmiren ara. Yella win i izemren i wegdud, yella win i izemren i lebḥer n tlelli, mi ara d-iḥmel. Justement, ulac win izemren dagi bac ad k-id-ḥyu, ad k-id-gezmeɣ bac ad k-id-ḥyu. Nwala-d les images-agi, les forces de l'ordre ddan à côté n ccɛeb. Est-ce que c'est symbolique vraiment, ddan à côté n ccɛeb, neɣ d tazmert ur zmiren ara, la foule-nni, ils avaient pas le choix? Llant akk, llant akk. Llant d'abord. Ẓran belli tura ur yezmir ad yeḥbes yiwen lweqt. Xas ad terẓeḍ ssaɛa, ça veut pas dire tḥebseḍ lweqt. Aṭas n wigad nwan, xlaṣ, xlan agdud-agi, rran-as takmamt, ur yezzi ad yehḍer, ur yezmir ad d-yessali awal, ur yezmir ad d-yessali asirem, alammi kuffren medden waqila, alamma aṭas, aṭas nwan dɣa agdud-agi ad iḍegger iman-is ar lebḥer, dayen, mačči d lebḥer i d abrid swayes ara neffeɣ ɣer tlelli, i swayes ara neffeɣ ɣer izerfan. Tura ass-agi agdud mazal, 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 axaṭer iḍelli fetḥent kan tewwura. Iḍelli rẓan aynat, rẓan asalu. Asalu, rẓan leḥyuḍ-nni. Rẓan Karim, rẓan aṭabu. Ah, aṭabu, xaṭi. Debbi, aqaci. Debbi, ttruẓu ara. Ad nkemmel, Karim, mais les photos, s ttṣawar-agi i d-nḥawec dagi. Tu peux nous donner le truc, Karim? Qu'est-ce qui te... Qerreb-d ciṭṭaḥ s axxam, tbeɛdeḍ. Acu tenniḍ di tteswira-agi, Dda Karim? Oui, le seul cadre, c'est le peuple. C'est vrai, win i ixedmen la photo-agi, il a du génie. Il a du génie, vraiment, hein. Xaṭer nitni bɣan ad ɣ-d-sbeggen belli xlaṣ, ulac irgazen di tmurt-agi, tenger ddunit, yeqqim-d ḥaca Butefliqa. Llan même wigad kecmen di kra n, am tcewwaft-agi mu d-nesla akkagi, kecmen dans un délire. Dans un délire, à tel point, llan wigad ak-yeqqaren, nekkni ad t-id-nesbedd ḥay neɣ yemmut, yeɛni, neḥqer yiwet n teswiɛt anda, xlaṣ, mačči di ddunit i nella, wigi kecmen di laxert. Wigi, donc, finalement, win i ixedmen la photo-agi, il a du génie. Ah oui. Nekkini, je vois ça d'un autre œil, Karim, parce que c'est une marche qui n'a pas été encadrée, réellement. Wesh, les partis politiques i ikabaren tsertit, il y a personne qui a appelé réellement à une marche. Donc, c'est une marche qui n'est pas encadrée, et c'est pour ça qu'il est bien encadré. Muqel kan, lukan d-illan les partis politiques, lukan d-illan les partis politiques, aṭas ara d-yinin, atan daɣen ikabaren rsen-d s annar i wakken ad manipuler. Ma ur d-ffiɣen ara, aṭas ara k-d-yinin acimi ur d-ffiɣen ara. Cukkteɣ belli la volonté citoyenne. Neɣ les appels, ur k-nniɣ ara, deg ubrid llan, je suis sûr belli llan deg ubrid. La poussée citoyenne, la poussée de cette contestation citoyenne, je pense qu'elle porte d'abord de la pureté, du sérieux, et puis finalement, il est encadré des jeunes qui ont été civilisés, ur yerẓin ara, mkul yiwen deg umkan-is, mkul yiwen, yeɛni, yexdem ccɣel-is, ulac l'encadrement i ikecmen wagi. Tout à fait. Ad nɛeddi ɣer tayeḍ ihi. Tayeḍ. Ax a Karim, à part ad tt-id-tessiyeḍ tagi. Tagi, Dda Karim, acu tenniḍ? Uksawen d Lezzayer, uksawen d Paris. Paris, les gilets jaunes, il y a 3 semaines, acu, uksawen d Lezzayer. Oui, usawen, axaṭer aṭas n leḥyuf i iɛeddan fell-aɣ, aṭas i iɛeddan, akken s-nnan Tunizyanin, yenna-yas: "Harimna, harimna, harimna." Ça veut dire quoi, harimna? Ncab, ncab. Yufeg-aɣ ucebbub. Yufeg-aɣ ucebbub. Yufeg uqermud, yufeg ucebbub. Axaṭer wigi tura d ilmeẓyen, aṭas i iɛettben, aṭas i iɛettben deg ilmeẓyen. Civilisé, finalement. Finalement, dagi, est-ce que nezmer ad d-nini, on peut rejoindre Ǧamal Weld Ɛebbas neɣ anwa, mi k-yenna Lezzayer tif Fransa? Je délire, ah. Non, xaṭi. Je délire, ah. Dagi ukessar, dagi ukessar. Semḥet-aneɣ, ah. Kemmel awal-ik, a Dda Karim. Dagi ukessar, les citoyens, ils contestent dans le cadre d'un État démocratique. Et puis, dans un État démocratique, en tout cas, l'État protège les droits, quel que soit la caste, quel que soit les dépassements. C'est-à-dire, on s'attendait pas à ce que tu Et puis, ukessar, il demande qu'on les écoute sur les avantages sociaux, sur les problèmes économiques, les problèmes de chômage, les problèmes des salaires, les problèmes de la retraite. C'est une vie organisée dans le cadre de l'État. Mais usawen-inna, usawen-inna twalaḍ acḥal n yilmeẓyen, acḥal n yilmeẓyen i d-yeffɣen dinna, ils demandent qu'ils soient vus. Ṭalaben i wakken ad d-banen, i wakken une bonne image par rapport à l'image, non, pour qu'ils existent, parce que nous avons un pouvoir. Ur yumin ara akk belli tella l'image-agi. Le pouvoir-agi yettwali akka d-nniḍ akkagi, yettɛac anda nniḍen. Donc, ur yumin ara même pas, mazal ar tura, mazal ar tura, sliɣ ṣṣbeḥ-agi, des responsables n tmurt i k-qqaren, non, aqalliya i d-yeffɣen s iberdan. Yeɛni, sɛan lmizan, wezznen laqalliya, nekkni laqalliya d wigad, d wigad ayen at yeččan tamurt-agi. La majorité non silencieuse d ccɛeb. La majorité silencieuse d ccɛeb. Amek i tezzapiḍ, tati-agi, xdem-as akkagi, ar dadat-k. Visi bien, ma tviziḍ la caméra, tbeddi. Voilà. Ça marche. Aya. Voilà, tagi a Dda Karim. Sers tura mačči d leklac. Sers i d Akka teṭṭerḍeq. Voilà, voilà. Atan a Dda Karim, mačči tenniḍ di tagi. Nnahar, lbilad, ccuruq, lɣurub, u ma ɛenduc réseau. Eh, non, wigi dagi, d leḥkem i ten-id-ixelqen i wakken ad smeɣren. Wigi, nekkini semmaɣ-asen les amplificateurs. C'est les chaînes d'amplification. Mais c'est pas des chaînes de télévision au sens propre du terme. Exactement. Ce sont des amplificateurs. Ils désinforment les gens. Pas seulement ils désinforment, mukabbir ṣṣawt, c'est win yessemɣaren ṣṣut n leḥkem. Donc, wigi dagi ur ttwalin ara. Ṣṣut n leḥkem kan i ssawaḍen. Dayagi ssawaḍen ara tiɣri n ccɛeb, jamais ssawaḍen. Dayagi d ccɣel-nsen. Dayagi d ccɣel-nsen. Donc, on vous demande de vous désabonner, akk sifgat-asen akk les antennes-nsen i wigad-agi. Axa Dda Karim. Anef-as akk sawen, ɣur-k ad d-uɣal. Voilà. Voilà, Dda Karim. Nnan-ak naḥnu daǧaǧ trisiti ضد العهدة الخامسة. Même yuẓan trisiti. Même les poulets, ils sont pas pour le cinquième mandat. Xaṭer tikwal tettruḥ-asen trisiti. Ula d wigi-agi tikwal tettruḥ-asen trisiti. Voilà. Franchement, est-ce qu'il y a un espoir, yeɛni, akkagi dans le futur proche ? Non, la journée d'hier, c'était une journée de l'espoir. Yeɛni, mazal yiwet, normalement. Le meilleur titre, lukan c'est un examen à passer, le meilleur titre i yezmer ad s-nefk i yiḍelli, c'est la journée de l'espoir. C'est le début d'une dynamique pour l'espoir. Exactement. Mazal yiwet, non, non, je pense pas. Ok, tanemmirt a Dda Karim, kfa tlijiniti-ik dagi, chaîne TV, voilà, tanemmirt. Ma yella kra a Dda Karim, tesɛiḍ tiɣri ad tt-id-tefkeḍ i ilemẓiyen-agi, justement, axaṭer tura nezmer ad s-nini ffɣet-d s abrid, c'est trop tard. Non, on peut pas dire ffɣet s abrid, ffɣen s abrid spontanément. Donc, s'il y a des manières, yeɛni, pour mieux faire passer. Amennuɣ ad ikemmel. D'abord, d lawan i wakken l'élite, les partis politiques, wid yeɣran, les intellectuels, irkelli ad ffɣen i wakken ad d-fken afud i umennuɣ-agi n yilmeẓyen, mais également ilmeẓyen, wagi d amennuɣ, iḍul ubrid, iḍul anda ara nruḥ, akken sin, iḍul wanda ara nruḥ, mačči kan iḍelli, mazal lǧemɛa d-iteddun, mazal lǧemɛa tayeḍ, mazal lǧemɛa tayeḍ, ilaq alamma d-nbeggen belli leḥkem-agi ar taggara ur yezmir ara ad yesselḥu lumuṛ-nneɣ nnig iqerray-nneɣ. Ur ilaq ara ad yesɛu azref i wakken azref-ines, ad ɣ-ttwakksen izerfan i wakken ad ten-yerr d azref-ines, neɣ ad yesselḥu lumuṛ i ɣ-yeɛnan nekkni, temẓi-nneɣ, l'avenir-nneɣ, ad t-yesselḥu nnig iqerray-nneɣ bla ma icawer-aɣ. Cukkteɣ les jeunes-agi fkan-d ayen afud igerrzen, u ncallah, yeɛni. Tanemmirt a Dda Karim, tanemmirt imi d-tusiḍ. Qqim yid-neɣ, ad d-tuɣaleḍ akked-neɣ ma ihwa-k. Ad d-ɛeddin kra ilmeẓyen akken ad ɣ-d-cnun yiwet n tezlit, ad d-tecnuḍ akked-sen akka cwiya, ha? Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Karim. Tanemmirt. Akka cwiya, ihi. Cmura, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wa akka di tilivizyu, a Dda Karim, kulci mebruk. Ci yuɣal d aselway. Ṭṭef-iyi-d kan akka. Ci yuɣal d aselway. Akka d aselway n tmurt. Kulci mebruk, merci. Yiwen n wawal ad aɣ-t-id-tiniḍ akkagi, à chaud, une réaction à chaud. Le premier discours-inek a Karim pour la population, lukan yeɛni zeɛma keččini ass-agi tuɣal d aselway. C'est un sketch, il faut pas prendre tout au sérieux. Ad discours-ik ad Ur ttuɣaleɣ ara akk ad ṭṭixreɣ. Ad qqimeɣ da. Jmaɛ liman ur tezzim, ur tezzim, ur tezzim. Ah, dayen, xlaṣ. Akka xedmen irkelli, ata. Ad teṭṭehleḍ deg iman-ik, c'est-à-dire. Non, d lekdeb, ass-agi ilaq ad yuɣal usirem, au contraire. Ass-agi ilaq ad nerr asirem i medden. Ah, medden hakda di la caméra, voilà. Aql-ik président Karim. Azul fell-awen. Ugaɣ ad amneɣ, axaṭer mazal cwiya. Mazal cwiya, ugaɣ ad amneɣ. Nexmi wada. Aya, non, bien sûr, ad tt-nerwi, ad tt-nerwi. Ok, avec plaisir, Dda Karim, merci mi d-txedmeḍ akked-neɣ. C'est ça la simplicité, un grand homme politique, mais très, très simple. Tanemmirt a Dda Lwennas, merci beaucoup. Ça fait plaisir. Il y a comme un vent de liberté de Karim. Tezlit-agi. Bien sûr. D arraw-is i d-yekkren un peu partout. Eh, ça fait plaisir. Bientôt, ad sen-yaf uqermud. Ad yaf uqermud. Dda Lwennas, tanemmirt-inek. À chaque fois tettaseḍ-d. Ad iseqqu Rebbi irgazen am Dda Karim d Dda Mexluf. Ad isenqes seg werbaɛ-nni am widak n Uyeḥya, werbaɛ-is. Ad isenqes seg widak, ad iseqqu i Lezzayer, ad iseqqu am Dda Karim. Exactement. Ad ak-yaɛfu Rebbi. Tanemmirt a Dda Mexluf. Akk les athlètes am keččini. K-iḥrez Rebbi. Dagi tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ. T'es sûr. Le 14 février iɛedda, ma tesɛiḍ tabrat ad tesɛeddiḍ, y a pas de problème. En retard. Nesɛedda-tt ass-agi. Saint-Valentin. Oh, oui, t'es sûr. Tewweḍ tajǧiǧt. Oh. Et poétique. Ɣenni ciṭṭaḥ. Tayri. Bon, Dda Lbacir. Dina azul fell-awen, Mikmik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ma d Avec plaisir. Anṣuf yes-wen, la jeunesse, obligé nekkni, vive la jeunesse. Tura ma teẓram amek teddu tedwilt, ha? Ma yella vraiment ifyun uqermud, akkret s ibeddi, ha? Tura même widak i yellan deffir-neɣ ma bɣan ad ddun, bɣan ad ddun, ma tsuɣem s yaman-nwen, ha? Ugaden. Yekfa cinquième mandat. Yella Deḥman Ben Deḥman. Ah, non, mačči Ben Deḥman, Deḥman. Il existe. Mačči d Deḥman Ben Deḥman, mais yugad quand même Deḥman. Ok. Amek ad nsuɣ-as? Yuf-yaɣ lkadr. Ha? Yuf-yaɣ lkadr. Ha? Ok, zeɛma. À part nḍegger a Karim. Un, trois, nḍegger akkin. Ah ouais, c'est plastique, c'est pas grave. Yuf-yaɣ lkadr. Yiwen. Ṭṭef akka Karim, sin. Yiwen, sin, tlata. Yuf-yaɣ lkadr! Yuf-yaɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, tecceḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.